Kalahngan en program. Mwohn ei pahn patohiong nan ei tungoal sawas mwotomwot oh oaralapen menseng en rahnwet, I men keieu tiengki ei tungoal sakaradahn kaping wahu pahn kupwuren Samatail Koht. Wauneki lapalap akan en palien mwomwohdiso, government oh tiahk me iang ketipato nan kaudok wet. Wauneki mehlel souleng koaros, kitail en tikitik kan me iang patehng sapwellimatail kaudok koasoandi en menseng en rahnwet. I patohwan koapworopworki oaralap oh wasahn kaweid me kitail wadek pene, me inenen sansal oh wehwe. Aramas emen de souleng men me sapwellimaniki pepehm unsek oh pwung nan kupwure, uhdahn iang tungoalki pasapeng en kalelapak wet. Ihs me kak irehdi sang kitail ni limpoak en Krais? Nan sapwellimatail wasahn kaweid, mie kalelapak limau me wahnpoaron Pohl doadoahngki pwehn kak kasalehda de kadehde duwen lingan, pwung, oh kapaipen wia sapwellimen Krais, oh duwen sapwellimen Koht limpoak ong kitail sapwellime aramas pilipil kan. Nan wasahn kaweidohte, Rom 8:31 lel 36, kitail kak diar pasapengen kalelapak. Kalelapak keieu me sansal nan iretikitik 31, e ketihtihki, ma Koht pahn ketin uhpaikin kitail, ihs me pahn pelien kitail? Pasapeng, pwehki sapwellimen Koht limpoak, elehda sohte mehmen kak pelien kitail. Sehdan de terrorist kan pil sohte kak. Nan Melkahka nempe 118, iretikitik 6, e mahsanih, Kauno ketin ieiang ie, I sohte pahn masak mehkot. Dahme aramas kak wiahiong ie? Kalelapak keriau me sansal nan iretikitik 32 en wasahn kaweido, e ketihtihki, e ketikihong kitail sapwellime iehroso. Eri ia duwe, e sou pil pahn ketin kupwursapankihong kitail mehkoaros? Pasapeng, pwehki sapwellime limpoak, e pahn ketikihong kitail mehkoaros me kitail anahne. Nan Rongamwahu en Sohn 3:16, e mahsanih, pwe iei uwen Koht eh ketin loalloale sampah, me e ketikihdohki sapwellime iehros, pwe mehmen me kin pwosonla ih en dehr salongala, a anahne mour soutuk. Rom 4:25, e mahsanih, Koht ketin mweidala Sises pwehn pwoula pwehki dipatail kan, oh Sises ketin iasadahng mour pwehn kapwungkin kitailla mwohn silangin Koht. Rom 5, iretikitik 8, e mahsanih, a Koht ketin kasalehiong kitail ia uwen laud en sapwellime limpoak ong kitail, pwe ni ansou me kitail mihmi nan dihp, Krais ketin pwoukin kitail. Kesiluhwen kalelapak me sansal nan iretikitik 33, mahsanih, ihs me pahn kedipa sapwellimen Koht aramas pilipildahr akan? Pasapeng, pwehki sapwellime limpoak, sohte emen kak kedipa kitail nan mwoalen kopwung, sohte ni pilipil nan sampah, pil lel nan. Aiseia irelaud 50, iretikitik 8, e mahsanih, pwe Koht kin ketin karanih ie, oh e pahn ketin kasalehda eh sohte dipei. Kapahieu, kalelapak me sansal nan iretikitik 34, e ketihtihki: Ia duwe, mie emen me kak keriairailla? Pasapeng, pwehki sapwellimen Koht limpoak, sohte mehmen me kak keriairailla, keriaikitailla. Sapwellimatail wasahn kaweid e kasalehda me Sises Krais me matalahr oh iasadahr, e ketiketier ni palimaun en Koht Sahm, pwehn wie louloukin kitail. E wiewia doadoahk en sounpadondor, de lawyer men me sewesewese kitail rehn Koht. Sohte lawyer de sounpadondor lel oh mwahu kitail kak diar likin Sises, me kak ketikihong kitail mahk oh mour sang ni pein sapwellime pwoula, me kak wehkitaillahng pahn kupwuren Koht oh pein tompin kitail reh. Pil sohte emen me kak ketikihong kitail meleilei, nsenamwahu, oh popohl mehlel nan irair en ansou me kahpwal kin lelohng emenemen kitail. Kelimau en kalelapak, kelimau oh keimwseklahn kalelapak, iei me pil wia sapwellimatail oaralap en nan kaudok wet, me sansal nan iretikitik 35. Ketihtihki: Ihs me kak irehdihsang kitail ni limpoak en Krais? Ia duwe, lokolok, de apwal, de kamakam, de duhpek, de semwehmwe, de keper, de mehla? Pasapeng, soh maing ko, pwehki sapwellime limpoak, sohte mehmen oh sohte mehkot me kak irehdihsang kitail ni limpoak en Krais. Soangen kahpwal pwukat me Pohl kasalehda sohte kak irehdihsang kitail ni limpoak en Krais. Ahpw ekei ansou, soangen mwekid de kahpwal pwukat kin kak alehda aramas emen en kak ahnekihda peikasal oh sohla ahneki koapworopwor. Sapwellimatail wasahn kaweid wet wia ehu mahsen en koapworopwor nan Pwuhk Sarawi ong emenemen kitail nin duwen atail wia souleng kei. Wasahn kaweid wet e kadehde, e kamehlelehiong kitail duwen laud en sapwellimen Koht limpoak ong sapwellime aramas. Sohte mehkot, de sohte wasa me kak katohrei kitail peseng. Lepin pwulen wai ieu ketihtihki impossible. It is impossible to be separated from Christ. Kitail sohte kak tohrohrsang Krais. I pahn keimwsangkihla ei tungoal sawas mwotomwot. Iren Pwuhk Sarawi me pahn sang nan pwuhk riau. Keieu, me sang nan Rom irelaud 8, iretikitik 38 lel 39, oh I pahn patohwan wadek. E mahsanih, pwe I kin ese ni mehlel me sohte mehkot kak irehdihsang kitail ni sapwellimen kupwur limpoak. Pil sohte mehla de mour, de tohnleng kan, de manaman en nanleng teikan, de kaun en nanleng kan. Pil sohte mehkot me wiewiawi met, de pahn wiawi mwuhr. Pil sohte mehkot konehng en sampah, de pahnangih. Mehlel sohte mwahl mehkot nan audepen lahng oh sampah koaros kak irehdihsang kitail ni limpoak en Koht me kitail ahneki rehn Krais Sises atail Kaun. Keriaun pwuhk, e sang nan Melkahka nempe 139, iretikitik 7 kohdi lel 10, I pahn patohwan wadek, me mahsanih: Ia wasa I kak patohla ie pwe I en pitsang komwi? Ia wasa I kak patohwan tangala ie pwe I en rirsang silangomwi? Ma I pahn patohla nanleng, patohdahla nanleng, komw pahn ketiket wasao. Ma I pahn patohdihla nan wasahn me melahr akan, komw pil kin ketiket wasao. Ma I pahn pihrlahng palilahn Palimesenleng, de kousoan wasa keieu, Palikapi, komw pil kin ketiket wasao, de komwi en kin ketin kahluwa ie. Komw pil kin ketin ketiket wasao, wasa ko, oh komwi en kin ketin sewese ie. Kauno Koht en ketin kapaiada oh kasohpe ire mahsen wet.